Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг ут. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сараздзысты зӕххыты кадастрон интерактивон картӕ. Уым нысангонд уыдзысты зӕххы хицау, йӕ фӕзуат, хаццоны йӕ цавӕр ӕмгъуыдмӕ райстой, уый ӕмӕ зӕххы гӕппӕлы миниуджытӕ. Уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта республикӕйы паддзахадон исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты министр Тедеты Руслан. Куыд ма бафиппайдта, афтӕмӕй бирӕты нӕ фӕнды ацы информаци рахъӕр кӕнын. Фӕлӕ дзы ӕмбӕхсинаг ницы ис, хъуыды кӕнынц министрады. Картӕйы уыдзысты республикӕ, муниципалитеттӕ ӕмӕ федералон паддзахады бӕрны чи ис, уыцы зӕххытӕ. Уыимӕ ма дзы бӕрӕг уыдзӕн зӕххыты нысан дӕр, хосгӕрстытӕ, хуымзӕххытӕ, фосхизӕнтӕ ӕмӕ бирӕ азыккон зайӕгойтимӕ фӕзуӕттӕ. Зӕххыты инвентаризацийы кой куы кӕнӕм, уӕд уый та сарӕзтой 2016 азы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. 2012 ӕмӕ 13 азты цы инвентаризаци цыд, уый рӕстӕг республикӕйы зӕххыты кӕцыдӕр хай регистрацигонд не рцыд. Бынӕттон администрацитӕн уыцы бар нӕ радтой, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу зӕххытӕ республикӕйы цӕрджытӕн радтой цӕрӕнбонтӕм. Зӕххыты ревизи сарӕзтой, сӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ дзы кӕцытӕй нӕ пайда кӕнынц, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ. Уыимӕ ма кастысты, зӕххыты арендатортӕн закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ӕви нӕ, уымӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ инвентаризацийы рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны рабӕрӕг кодтой 20 гектары уӕгъд зӕххытӕ. Бирӕтӕ дзы хъӕддаг бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзиты бын фесты. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады бахыгътой ацы азы фыццаг кварталы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕрдариуӕг дзы кодта Михаил Скоков. Ӕмбырды архайджытӕ байхъуыстой фыдракӕндты бӕрцимӕ, стӕй агурӕн-сгарӕн куыстимӕ баст информациимӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕкъаддӕр уӕззау фыдракӕндты нымӕц, се хсӕн лӕгмӕрдтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн уӕззау зиан хӕссыны цаутӕ дӕр. Кӕй раргом кодтой, уыдоны нымӕц та уӕдӕ фӕфылдӕр, фӕахадгӕдӕр наркотикты ныхмӕ тох, кӕд ӕмӕ ма дзы бирӕ бакусинӕгтӕ ис, уӕддӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ ма фӕбузныг сты, экономикон фыдракӕндтимӕ куыд архайынц, уымӕй. Фӕхуыздӕр гӕртӕмттӕ исынимӕ баст паддзахадон хицаудзинад ӕмӕ коммерцион куыстуӕтты ныхмӕ фыдракӕндтимӕ тох. Афтӕ фыдгӕнджыты къордты рохтыл ӕрхӕцыны куыст дӕр. Ӕхсӕнадон бынӕтты цы фыдбылызтӕ рцӕуы, уыдонӕн та раргом кӕнынц сӕ 92%. Ӕмбырды дзырдтой фӕндӕгтыл уавӕрыл дӕр. Хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй тӕккӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районты барадхъахъхъӕнджытӕ. Цӕмӕй сӕ иннӕтӕ дӕр аййафой, уый тыххӕй сын радтой бӕлвырд хӕстӕ. Сыгъзӕрины тӕфсӕг Ирыстоныл бахӕцдзӕн ӕви нӕ? Уыцы хъуыдытӕ адӕмы хсӕн апарахат сты Уӕрӕсейы егъаудӕр информацион агентадты хъусынгӕнинаджы фӕстӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй, дам, Ирыстоны хӕхты ссардӕуыд, сыгъзӕринимӕ хӕццӕ чи у, ахӕм ӕрзӕт. Дзырдӕн хастой геологты хъуыдытӕ. Сӕ иртӕстытӕм гӕсгӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕнӕбындур не сты. Цас раст сты уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ кӕд абалц кӕндзысты ӕрзӕты цуангӕнджытӕ Ирыстонмӕ, уымӕй мах бафарстам, агентадтӕ кӕй ныхӕстыл ӕнцайынц, уыцы специалистты. Абон телефонӕй аныхас кодтам Цӕгат Кавказы куыстадон геологон иугонд Росгеология-йы сӕйраг геолог Туаты Олегимӕ. Цы нын радзырдта, уымӕ байхъусут. Ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ Мидӕгрӕбын комы цӕуынц ӕртыккаг аз. Сӕ нысан у сызгъӕрины ӕвӕрӕнтӕ ссарын дыууӕ хайы, Хъахъхъӕдуры ӕмӕ Ламардоны. Ныртӕккӕ рӕстӕджы геологтӕн бантысти дыууӕ хайыл дӕр бакусын ӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн куыстытӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы рӕтты ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ цыдысты рагӕй, советон рӕстӕгмӕ куы уыди, уӕд, ӕмӕ дзы бӕлвырд бакуыстой Ирыстоны геологтӕ. Уыдонӕн ӕхсайӕм азты ссӕдзӕм ӕнусы бантысти раиртасын, ацы рӕтты ӕцӕгӕйдӕр сызгъӕрин кӕй ис, уый. Фӕлӕ нымад цыдис ӕзды, цинк, ӕвзист, ӕрхуы, кадми ӕмӕ Индиимӕ хӕццӕ. Хицӕнгонд сызгъӕрин ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ Ирыстоны зӕххыл райдыдтой кӕнын 2000 азтӕй фӕстӕмӕ. Ӕртӕккӕ геологтӕн бантысти ссарын Хъахъхъӕдуры ӕмӕ Ламардоны сызгъӕрин ӕвӕрӕнтӕ фӕндзай тонны бӕрц. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ скодтой уый тыххӕй, ӕмӕ ӕрзӕты иу тоннӕйы ис дыууӕ грамм сызгъӕрин. Бӕлвырд дзуапп раттын нӕй ныртӕккӕ ацы сызгъӕрин ӕвӕрӕнтыл кусын пайда уыдзӕн ӕви нӕ. Лӕмбынӕгдӕр хъуыддагыл бацархайдзысты геологтӕ ацы азы кӕрон. Мӕ кӕд зӕгъой пайда у, уӕд кусдзысты ноджыдӕр лӕмбынӕгдӕр ӕрзӕткъахӕн куыстытӕ бакӕныныл. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ куы райсой, уӕд бацӕттӕ кӕндзысты кусыны проект, кӕцыйы ӕнӕмӕнг ахъуыды кӕндзысты адӕмӕн куысты бынӕттӕ скӕныныл ӕмӕ республикӕйы социалон политикӕйы рӕзт фӕхуыздӕр кӕныныл. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕндӕр сыгъзӕринтӕ дӕр ӕнцон агурӕн сты. Нӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй зӕгъын, ӕрмӕст спорты къабазыл куы дзурӕм, уӕд дзы цалӕй айхъуысын кодтой нӕ республикӕйы ном ӕгас бӕстӕ ӕмӕ дунейыл дӕр. Мӕнӕ та ныр дӕр нӕ номдзыд боксер Хъозаты Аслӕнбег Цӕгат Ирыстоны спортуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта хорз хабарӕй. Сыхъуыст нӕм Грознайӕ. Уым ӕппӕтадӕмон турнир «Время легенд. Возрождение» зӕгъгӕ номимӕ ирон богал рамбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕджы, ганӕйаг боксер Абдул Азизу Куартейы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хъозаты Аслӕнбег ивгъуыд аз мартъийы бахъахъхъӕдта дунейы чемпионы ном IBO Интерконтиненталы версимӕ гӕсгӕ. Уыцы кадджын хӕрзиуӕг рамбылдта сентябры 2016 азы. Уӕвгӕ та Аслӕнбег профессионалон рингмӕ рахызт 2008 азы. У Европӕйы чемпион WBC версимӕ гӕсгӕ. Боксы уыцы версимӕ гӕсгӕ ма дунейы интерконтиненталон чемпион ӕрыгӕтты ӕмӕ хистӕрты хсӕн дӕр, афтӕ Азийы чемпион дӕр хистӕрты хсӕн. Грознайы ерыстӕ куыд ахицӕн сты, ууыл аныхас кӕныны фӕдыл нӕм Хъозаты Аслӕнбег абон саккаг кодта нӕ студимӕ. Дӕ изӕр хорз, Аслан. Изӕр хорз. Фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм дӕ уӕлахизы фӕдыл ӕмӕ ма нын радзур, куыд ацыд дӕ фембӕлд. Стыр бузныг уын, йӕ зӕрдӕмыл кӕмӕн рысти, уыдонӕн Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, зын, зын бой мын нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ рауади. Пълантӕ ӕндӕртӕ уыди, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, мах пълантӕ кӕнӕм, фӕлӕ алы хатт дӕр афтӕ нӕ рауайы. Сард фӕндонӕй нӕу. Ӕмӕ турниры тыххӕй куы кой кӕнӕм, уӕд ма уый тыххӕй дӕр бӕлвырддӕр зӕгъ, чи ма дзы архайдта? Уым уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, 15 парӕйы. 10 парӕйӕн Уӕрӕсейы боксертӕ рамбылдтой. Хицауад, мӕнмӕ гӕсгӕ, баззадысты довольные. Ӕмӕ дӕ спортивон фембӕлды тыххӕй уӕддӕр ма нын бӕлвырддӕр зӕгъ, ӕнцон дын рауад ӕви? Нӕ, мах спорты, фӕлӕ вообще дӕр алы спорты дӕр ӕнцон никуы вӕййы. Ну, зын у, зын ӕнцон никӕмӕн у, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, мах нӕ арӕм, ӕнцон фӕндӕгтӕ нӕ арӕм. Мӕнӕ социалон хызӕгты дӕ аккаунтмӕ дын ӕркастыстӕм ӕмӕ дзы федтам, фӕстаг цӕфӕй куыд фӕкодтай дӕ ныхмӕлӕууӕджы, уый, ӕмӕ ма дзы дӕхӕдӕг дӕр афыстай, ай афтӕ дӕр куы зонын, зӕгъгӕ. Уый афтӕ дӕр иуӕй хатт вӕййы. Уый нӕуи фыццаг раунд уыди, фӕстаг 10 секунды ма баззади мӕ севӕдӕн иу минутӕн уыди улӕфтмӕ йӕхимӕ ӕрцыди. Гӕнӕн даид, фӕстаг раунд куы уыдаид, уӕд йӕ боны мӕ уже нал сыстадаид. Ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн мӕ хынджылӕг кодтай, нӕ? Ӕндӕр дӕхиуыл куыннӕ ууӕндыдаис, рамбулдзынӕ уый? Нӕ, гыццыл фӕлӕгӕ дӕр акодтон, нӕ уымӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ афтӕ рауади. Ома ма дӕ, дӕ тренеры кой дӕр скӕ, куыд арӕзт фӕцӕуынц уӕ тренировкӕтӕ? Мӕхи сӕттӕ кодтон наше соревнованиемӕ Мӕскуыйы. Мӕ тренер уыди у Вили Мамедов. Фылдӕр гыццыл нын уыди рӕстӕгмӕ, фылдӕр кодтам спаррингтӕ. Ну, куыд ӕй зӕгъон, хыл фылдӕр кодтам. Скъола ныууагътам, ома боксерский скъоламӕ фылдӕр кодтам спаррингтӕ, бойтӕ. Афтӕ рӕзти нӕ куыст. Куыд зонын, афтӕмӕй райсомӕй зарядкӕтӕ дӕр арӕх фӕкӕныс, стӕй мӕнӕ социалон хызӕгты куыд федтам, афтӕмӕй ма фӕсивӕды дӕр ӕрбатымбыл кӕныс мӕ сӕ демӕ ракӕныс, дӕхи дӕнцӕгӕй сын ӕвдисыс, уый. Радзур ма уыдоны тыххӕй дӕр. Мӕ зарядкӕтӕ уый нӕмӕнгӕй кӕдфӕнды дӕр имын бой нӕй мын хъуамӕ сӕ кӕнон. Мӕн фӕнды афтӕ нӕу мӕ иуылдӕр нӕ фӕсивӕд уой профессионалон спортсментӕ. Чидӕр ахуыргонд у, чидӕр спортсмен у, чидӕр ныв кӕны, фӕлӕ йӕ ӕнӕниздзинадыл алчидӕр хъуамӕ архайа. Мӕн уый фӕнды мӕ нӕ фӕсивӕд иу хатт ма зӕгъы, чи фӕнды, дур ахуыргонд дӕр у, фӕлӕ дӕ нӕниздзинадыл хъуамӕ архайай. Нуазгӕ ма кӕнай, тамако ма дымай, райсомӕй обязательно нӕма 10 километры лижай. Хотя бы иу километр дӕ бон алкӕмӕн дӕр йӕ бон у. Мӕн мӕ фыд Сахуыр кодта, 6 азы мыл ссыди. Фыццаг хатт куы ралыгътӕн ӕддӕмӕ, 250 метров, фӕсивӕд ноджы дарддӕр, дарддӕрмӕ. Хуыцауӕн табу, спорт у мӕ сӕрды фыццаг бынаты нӕ, фӕлӕ дыккаг бынаты точно у. Ӕмӕ боксы рӕзтӕн нӕ республикӕйы гӕнӕнтӕ ис, фадӕттӕ ис? Ерын, хо, ерын ис. Раздӕр афтӕ тынг нӕ уыди, фӕлӕ ерын уже фӕсивӕдӕн фылдӕр шанстӕ и. Ӕмӕ ер дарддӕр та дӕхи кӕдӕм цӕттӕ кӕндзынӕ, цавӕр ерыстӕм? Мӕн фӕнды нӕуи денджызы фалӕмӕ усӕн, фӕлӕ сӕрд фӕндон ӕнӕ уырдӕм. Фурды фалемӕ зӕгъыс, мыййаг? Америкӕ. Кӕд рауайа, уӕд хорз. Афтӕ цавӕр ерыстӕ уыдзысты дарддӕр, уый нӕма зоныс ӕви нӕма хъӕр кӕныс, кӕм архайдзынӕ, уый? Хъӕр дӕр ӕй нӕ кӕны, фӕлӕ нӕма точно дӕр нӕ зонын. Ӕмӕ ер куыд спортсмен дӕ плӕнттӕ дын фехъуыстам, куыд Ирыстоны цӕрӕг ирон лӕппу, цавӕр фӕндтӕ дӕм и? Фӕндтӕ бирӕ и. Архайӕм. Ерын мӕхицӕй куы зӕгъон, мӕнӕн ма куыдӕй зӕгъон, мӕ уӕлвӕрддӕр план у мӕ бинонтӕ. Стӕй уӕд та уже спорты хабар дӕр, куысты хабар дӕр. Бантысӕд дын куыд спорты, афтӕ царды мидӕг дӕр, бинонтимӕ дӕр. Стӕй дын стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Октябрьскӕйы хъӕуы ӕрцыд фӕндаггон фыдбылыз. Тагъд ӕххуысы къарет ӕмӕ рог хӕдтулгӕ кӕрӕдзийы скъуырдтой. Ӕвдисӕнтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы адӕм хъыгдард баййӕфтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ рог хӕдтулгӕйы шофыры уадзыгӕй аластой рынчындонмӕ. Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕ Камбилевкӕйы цӕугӕдонӕй фервӕзын кодтой цалдӕр нӕлгоймаджы. Фыдбылызы тыххӕй хъусынгӕнинаг райсыны фӕстӕ ирвӕзынгӕнджыты къорд араст бынатмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Майскийы хъӕумӕ ввахс нӕлгоймаг сфӕнд кодта цӕугӕдоны сӕрты иу былгӕронӕй иннӕмӕ ахизын. Фӕлӕ дон арф кӕй рауад, уый аххосӕй йӕ хӕдтулгӕ фӕбынӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕ нӕлгоймӕгты раластой былмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ хӕдтулгӕ дӕр донӕй систой. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймагӕй фыдгӕнӕг интернеты фӕрцы расайдта 30 000 сомы. Ныфс ын бавӕрдта, банчы кредит райсынмӕ йӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Сылгоймаг пъӕлицӕйы хайады куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм нӕлгоймаг ӕрбадзырдта телефонӕй. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Сдзырдта йӕм йӕ ном ӕмӕ йӕ фыды номӕй. Сылгоймагыл баууӕндыд ӕмӕ сразы ис. Хъомыл кӕны дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны, се нӕниздзинад хъыгдард у, хъӕуы сӕ дзӕбӕх кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сылгоймаджы ӕхца дӕр куыд нӕ хъуыдаид. Фӕлӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ нӕлгоймаг сылгоймагӕй бадомдта 30 000 сомы. Уый фӕстӕ йӕхи банчы кусӕг чи схуыдта, уыцы нӕлгоймагӕн йӕ фӕд дӕр нал разынд. Ныртӕккӕ пъӕлицӕйы кусджытӕ агурынц фыдгӕнӕджы. Цӕгат Ирыстоны парламенты уӕнгты фӕнды Кавказ немыцаг фашисттӕй суӕгъд кӕныны бон бӕрӕгыл банымайын. Ахӕм хъӕппӕрисы фарсмӕ рахӕцыдысты Стъараполы крайы дӕр. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты немыцаг фашисттимӕ Кавказмӕ ма бауадзыны тох сӕйрагдӕртӕй иу у. Раст уыдзӕн ацы тохы хъайтартӕн сӕ ном ссарын. Федералон закъоны проект «О днях воинской славы и памятных датах России-мӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кодтой. Тагъд рӕстӕджы сӕ арвитдзысты Паддзахадон Думӕмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Кавказы сӕраппонд тох цыдис 1942 азы июлӕй 1943 азы октябрмӕ. Архайдтой дзы милуан адӕймагӕй фылдӕр, стӕй 4000 танк ӕмӕ хӕдтӕхджытӕй фылдӕр. Мӕскуыйы абон фӕстаг фӕндараст загътой зындгонд журналист, фыццӕгӕм каналы уацхӕссӕг Илья Костинӕн. Йе нусон бынат ссардта Мӕскуыйы Троекураг уӕлмӕрды. Илья уыдис Ирыстоны хъӕбул. Йӕ фыццаг профессионалон къахдзӕфӕй дӕр бӕрӕг уыд, стыр ӕмӕ йӕм цымыдисаг фидӕн кӕй хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кастаид, уый. Йӕ куысты фӕдыл-иу кӕцӕй нӕ ракаст, иу ахӕм ран нал баззад. Йӕ кӕцыфӕнды рмӕг дӕр-иу Илья афтӕ дӕсны сарӕзта, ӕмӕ-иу ӕм адӕймаг хъусынӕй не фсӕст. Хъыгагӕн, 39 азы йедтӕмӕ йыл нӕ рацыд, афтӕмӕй йӕ адзалы хин ӕрӕййӕфта. Фӕлӕ цы ирд фӕд ныууагъта журналисты дӕсныйады, уый цӕрӕнбонтӕм фӕндаг амонӕг уыдзӕн ног фӕлтӕртӕн. Чи йыл фӕхъыг кодта, уыдоны хсӕн уыдис паддзахадон телерадиокомпани Алани-йы директор Хъуысаты Тимур дӕр. Иумӕ кӕимӕ ахуыр кодта, йӕ уыцы хӕлары тыххӕй абон уый дӕр бахъуыд ӕрхӕндӕгӕй дзурын. Мах иумӕ ахуыр кодтам, стӕй Таболты Иринӕйы разамындӕй иумӕйагӕй фыццаг ӕхсӕвтӕ акодтам профессионалон журналистикӕйы. Абон Мӕскуыйы аргъуанмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Йе мбӕлттӕ, йе мкусджытӕ, йӕ хӕстӕджытӕ. Се хсӕн фыццӕгӕм каналы ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзыллон информацийы фӕрӕзты кусӕг журналисттӕ. Нӕ республикӕйы дӕр ӕрбацыдысты, йемӕ чи куыста, йемӕ чи ахуыр кодта, уыдон дӕр. Абон мӕн фӕнды уӕлдай бузныг зӕгъын фыццӕгӕм каналы коллективӕн ӕмӕ Ильяйы хӕстӕг ӕмбал, зындгонд журналист Дмитрий Борисовӕн. Зын сахат йӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудысты ӕмӕ уыцы ӕгъатыр низы раз тохы йӕ ныфсы хос кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Дзӕнӕты бад, нӕ уарзон хӕлар Илья. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Ӕмӕ ма иу цымыдисаг историон цауы тыххӕй. Нудӕсӕм апрелы 1970 азы Советон Цӕдисы рауагътой фыццаг хӕдтулгӕ ВАЗ дыууын иу ноль иу. Адӕмыл уайтагъд кӕрӕдзи хсӕн фӕсномыг ӕвӕрдтой копейкӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕд рӕстӕджы ацы рог хӕдтулгӕ рахонӕн уыдис автомобилон куыстады егъаудӕр ӕнтыст. Нӕ йӕ размӕ, нӕ йӕ фӕстӕ хӕдтулгӕтӕ ӕмбырдгӕнджытӕн ахӕм фидар машинӕ саразын нал бантыст. Копейкӕйы, куыд фӕзӕгъынц фыдӕлтӕ, иу уыд италиаг Фиат 124. Цыбыр рӕстӕгмӕ Советон Цӕдисы ног хӕдтулгӕйы кад апарахат, ӕцӕг адӕмон хӕзна дзы рауад. Йӕ рӕстӕджы ВАЗ дыууын иу ноль иу уыд ӕппӕты ӕнцон архайддӕр ӕмӕ ӕууӕнкаккагдӕр хӕдтулгӕ. Йӕ дуары-иу кӕмӕн ратылд, уый нымад уыд хӕйтзӕгъгӕ цӕрӕг ӕмӕ бонджын адӕймагыл. Цалцӕг кӕнын дӕр-иу ӕй фӕлварӕнты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Мӕскуыйӕ Владивостокмӕ дӕс хатты уырдӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ куы ацыдаид, ӕрмӕстдӕр уӕд бахъуыдаид. Уый нӕ, фӕлӕ ма дисы фтауӕг ӕндӕр цаутӕ дӕр уыдис. Зӕгъӕм, иуӕй-иу копейкӕты бындурон цалцӕг дыууын, дыууын фондз, суанг ма 30 азы дӕр нӕ бахъуыд. Уыцы нтыст паддзахадӕй ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Хӕдтулгӕты ацы хуыз рауадзыны тыххӕй 1972 дыккӕгӕм азы автомобилон заводӕн радтой ӕппӕтадӕмон преми «Золотой Меркурий», зӕгъгӕ. Уый уыд европӕйаг базарадон Оскары хуызӕн. Цалынмӕ ацы хӕдтулгӕ уагътой, ома 1970 ӕмӕ 1984 азты, уӕдмӕ автомобилон заводы кӕртӕй ратылд дыууӕ милуаны ӕмӕ 500 000 копейкӕйы. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды номыл Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы сарӕзтой йӕ номыл бакастытӕ. Зындгонд поэты ном ӕрымысынмӕ ардӕм ӕрбацыдысты иуӕндӕсӕм хатт. Бакастыты архайдтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Наукон-иртасӕн конференцимӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ. Се ппӕтӕн дӕр сӕ темӕ уыд Хетӕгкаты Къоста, йӕ цард, йе сфӕлдыстад. Куыстытӕ сбастой йӕ цардвӕндаджы алы къабӕзтимӕ. Конкурс рӕзгӕ фӕлтӕры миддуне кӕны уӕрӕхдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр. Жюрийы уӕнгтӕн ахӕм хуызы уыд ӕнцондӕр литературӕ ӕмӕ сфӕлдыстадмӕ ӕмхиц чи у, ахӕм курдиатджын скъоладзауты агурын. Уӕвгӕ, конкурсы сӕйраг нысан дӕр уый уыд. Уымӕй уӕлдай ма хорз практикӕ у ахуыргӕнджытӕн, сӕ хъомылгӕнинӕгты Къостайы аивадимӕ кӕй зонгӕ кӕнынц, уый. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты адих кодтой ӕртӕ къордыл, райдиан кълӕстӕ, астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Презентацитӕн аргъ сын скодтой жюрийы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Лӕвӕрттӕ радтой, йӕ хъомылгӕнинӕгты хорз чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл бакастыты сӕ курдиат равдыстой 40 адӕймаджы. Сахуыргӕнджытӕн ӕз ӕдзухдӕр фӕзӕгъын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны афтӕ рӕсугъд дзурын сахуыр кӕ, уый стыр хъуыддаг у. Дзурдзысты абон дыууӕ ӕвзагыл дӕр, иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Гъер фарон юбилейон аз кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ цыдысты иууылдӕр бакӕстытӕ сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ гыццыл зынгомау сӕм кастис, ӕмӕ уӕд загътам, дыууӕ ӕвзагыл дӕр сӕ кӕсӕнт, уымӕн ӕмӕ Къоста дыууӕ ӕвзагыл дӕр фыста. Нӕ номдзыд поэтимӕ баст мадзӕлттӕ республикӕйы ӕрвылаз дӕр бирӕ вӕййы. Хетӕгкаты Къостайы номыл бакастытӕ та ахицӕн сты. Куыд арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой мадзалы кӕронбӕттӕн, ууыл бӕлвырддӕр аныхас кӕныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, ӕрдӕбон нӕ эфиры кӕй федтат, уый. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор Сӕлбиты Иринӕ. Зӕгъинӕгтӕ ма йӕм ӕнӕмӕнг аззадаид. Дӕ изӕр хорз, Иринӕ. Дӕ изӕр хорзӕх. Фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, ацы хъуыды кӕм ӕрцыд, уыцы бакастытӕ саразын? Фыццаг хатт. Фыццаг хатт уыцы хъуыды ӕрцыдис нӕ ахуыргӕнджытӕм, нӕ коллективмӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕд скъола хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном, кадджын ном, уӕд хъуамӕ йӕ номыл исты уа скъолайы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ номыл бирӕ хабӕрттӕ нӕм ис, нӕм хицӕнӕй кълас, афтӕ хуыйны Къостайы кълас, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хосы къласы ахуыр кӕнынц, хуыздӕр чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕттӕ, уыдонӕн бар лӕвӕрд и уым ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай ӕмӕ уӕд ӕцӕгӕйдӕр равзӕрди мӕнӕ ацы бакастытӕ тынг хорз сӕм фӕцӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕ сӕхи. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг куы скодтам, уӕд дӕр ӕй афтӕ скодтам дыууӕ ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ ӕвиппайды Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕн ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл куы загътаиккам, уӕд уый сӕ бон нӕ бауыдаид се ппӕтӕн. Фӕлӕ загътам афтӕ, дыууӕ ӕвзагыл кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Ӕмӕ уӕд алцӕмӕй, алы предметӕй дӕр уыди, математикӕй дӕр, физикӕй, алы предметтӕй. Ӕмӕ алы аз дӕр уыди афтӕ. Алы аз дӕр уыди афтӕ, ома алы предмет дӕр, алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕ предметмӕ гӕсгӕ цӕттӕ кодта сывӕллӕтты, ӕмӕ уыдон дӕр тынг цымыдисаг уыдысты. Фӕлӕ ацы аз Къостайӕн йӕ 160 азы схӕст кӕны йӕ райгуырдыл, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах райстам темӕ ӕрмӕстдӕр Къоста. Гъемӕ ахӕм диссаджы дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕ, уыйбӕрц алыхуызон темӕтӕ райстой, ӕмӕ сӕм афтӕ цинӕй амардтӕн, зӕгъын, ӕгайтма афтӕ. Хорз ма мӕм уый кӕсы, ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Сӕ ныхасы хъӕд дӕр, стӕй сӕ докладтыл дӕр бакусынц тынг зӕрдиагӕй. Сӕхи хъуыдытӕ дӕр сӕм вӕййы, уый та ноджы тынгдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Алчидӕр йӕ доклады кӕрон фӕзӕгъы йӕхи хъуыдытӕ, цӕуыл дзырдта, уый тыххӕй. Емӕ иу лӕппу, уый мӕнӕ дыууын фӕндзӕм скъолайӕ, скъоладзау иуӕндӕсӕм кълас ахуыр кӕны. Ӕмӕ уый йӕ доклад куы фӕци, уӕд афтӕ зӕгъы, Къостайы хуызӕн лӕгтӕ, дам, Ирыстоны нал райгуырдзӕн, зӕгъгӕ. Стӕй афтӕ зӕгъы, йе рдӕм ӕз арфӕ кӕнын, ацы хъуыддаг чи рхъуыды кодта, уымӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм уым жюри уӕнгтӕ дзурынц, уый, дам, уыди скъолайы директор Сӕлбиты Иринӕ, ӕмӕ, дам, ма уымӕ бацу мӕ йын зӕгъ. Ӕмӕ мӕм цӕглӕджы цыдӕр бакодта, йемӕ дын диссаджы арфӕтӕ кӕны. Ӕмӕ зӕгъын, ай фыццаг хатт нӕу махмӕ, зӕгъын, уым, дам, дзы фыццаг хатт дӕн. Йемӕ мын тынг ӕхсызгон йе фӕсивӕд се ргомӕй афтӕ куы раздахой уыцы хабӕрттӕм, уӕд ӕвзӕр нӕу. Ӕмӕ мах дарддӕр дӕр архайдзыстӕм абон ахуыргӕнджытӕн дӕр афтӕ загътон. Кӕцы скъола цалынмӕ уа, уӕдмӕ ацы бакӕстытӕ хъуамӕ уой. Ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ уыдон хъӕугӕ сты. Тынг хорз сывӕллӕттӕ базыдтой Къостайӕн йӕ бӕлвырддӕр, бӕлвырддӕр йӕ царды хабӕрттӕ, кӕрӕдзимӕ хъуыстой сӕ кӕрӕдзи докладтӕм, ӕмӕ уый дӕр уыди тынг хорз. Уыди дзы ӕппӕтӕй хуыздӕр чи радзырдта, ахӕмтӕ жюрийы уӕнгтӕ уыдонӕн скодтой диссаджы хорз аргъ. Фӕлӕ афтӕ загътой, ноджы фылдӕрӕн дам раттын хъуыдис фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ. Мах иугӕйттӕ скодтам алы кары сывӕллӕттӕн дӕр. Фӕлӕ уый дӕр раст нӕу, бынтондӕр саслам кӕнӕм уыцы хабӕрттӕ, уый дӕр раст нӕу. Ӕмӕ фарастӕй райстой фыццагӕм, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ чи райста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыди дипломтӕ, стӕй медальтӕ. Чи сӕ бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр радтам дипломтӕ. Хер иннӕ сывӕллӕттӕн чи ма дзы архайдта, уыдонӕн та радтам грамотӕтӕ, стӕй ахуыргӕнджытӕн дӕр, чи сӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Афтӕмӕй тынг рӕсугъдӕй ахицӕн ис нӕхи скъоладзаутӕ тынг рӕсугъд бакастысты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Йемӕ уый дӕр уыди тынг хорз. Уыди нӕм тынг бирӕ уазджытӕ, тынг бирӕ уазджытӕ нӕм ӕрбацыдис. Кӕмӕндӕриддӕр загътон, хонӕм, зӕгъгӕ, уыдонӕй иу дӕр нӕ загъта. Афтӕмӕй нӕ Зал уыди йӕ тӕккӕ дзаг фӕсивӕдӕй дӕр, стӕй уазджытӕй дӕр. Уӕдӕ жюрийы уӕнгтӕ уыдон дӕр ӕрбацыдысты тынг зӕрдиагӕй. Йемӕ сын стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр кусгӕ кӕнынц, алчидӕр сӕ бынаты и, фӕлӕ уӕддӕр загътой, сом хорздзинад у, ӕмӕ ӕртындӕсӕм скъолайы бабӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сын уыцы хорздзинад скӕнӕм, зӕгъгӕ. Йемӕ сын бузныг, стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ирина, Магер ацы аз 160 азы ӕххӕст кӕны Къостайы райгуырдыл. Ӕнӕмӕнг ма уӕм 15 октябрмӕ дӕр исты мадзӕлттӕ уыдзӕн? Тынг бирӕ мадзӕлттӕ, тынг бирӕ мадзӕлттӕ, уымӕн ӕмӕ, куы зӕгъын, уӕдӕй хуыздӕр чи хъуамӕ скӕна йӕ алы хабар дӕр мах скъолайы уӕлдай. Фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ ис иууылдӕр иу скъола дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ уыцы бонмӕ чи нӕ цӕттӕ кӕны. Фӕлӕ ма махыл вӕййы уӕлдай хӕстӕ. Уыцы бон мах хъуамӕ йӕ ингӕн уӕлхъус пантеоны равдисӕм, сывӕллӕттӕ хъуамӕ бакӕсой ӕмдзӕвгӕтӕ куыд ӕдзухдӕр, афтӕ. Уӕдӕ Нармӕ ӕнӕ ацӕугӕ нӕ фӕуыдзыстӕм, уадз ӕмӕ сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ иумӕ ацӕудзыстӕм, ныййарджытӕ, уадз ӕмӕ феной Къостайӕн йӕ райгуырӕн хъӕу. Хорз уӕдӕ, Иринӕ, стыр фӕндтӕ уӕм ис ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт. Бузныг дын, абон нӕм кӕй саккаг кодтай. Бузныг сымахӕн дӕр. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты райдыдта Дедегкаты Тазреты номыл дӕсӕм республикон наукон-иртасӕн конкурс. Сӕ куыстытӕ адӕмы размӕ рахастой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты студенттӕ. Сӕхи фӕлтӕрдтой ӕртӕ номинацийы электроникӕ, информатикӕ ӕмӕ физикӕйы. Конкурсы нысан у студенттӕн се сфӕлдыстадон курдиат рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ наукон-иртасӕн куыстмӕ разӕнгард кӕнын. Ацы аз дзы архайдтой 100 адӕймагмӕ ввахс. Уӕлахиздзауӕн ратдзысты ӕхцайы премитӕ. Йӕ бӕрц цӕсты ахады 5000 сомы. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕн фӕйнӕ 32 000 сомы. Преми райсыны конкурс у республикон. Студентти зонундзийнӕдтӕ фӕффулдӕр унцӕ, уой туххӕй ма байархайунцӕ, уӕлдай киунугутӕ бакӕсунцӕ, уӕлдай журналтӕмӕ дӕр кӕсунцӕ, интернети дӕр иссерунцӕ ӕрмӕгутӕ ма хуарз наукон гъуддаг ниффинсунцӕ, нӕуӕг прибортӕ искодтонцӕ, нецӕбӕл финстонцӕ. Ма нуртӕккӕ нӕ заводтӕ, фабрикти гъуддаг ку фӕххуӕздӕр уа, уӕд сӕ уоми ӕнгъезуй, ечи уони ке скодтонцӕ, ечи гъуддӕгтӕ уоми уруссагау зӕгъдзӕн, внедрять уже можно. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй конкурс хӕстӕгдӕр рӕстӕг суыдзӕн регионалон. Фыццаг хатт та йӕ сарӕзтой 2010 азы Дедегкаты Алыксандры хъӕппӕрисӕй. Мӕнӕ хабарӕй хъӕбӕр устур гъуддаг. Чи зона дӕр райсунцӕ фӕсевӕд аци конкурси фӕсте. Е ӕй ӕнӕисӕфгӕ мулк. Ма хъӕбӕр берӕ рабӕрӕг уодзӕй фӕсевӕд еу къуар анзи фӕсте, е рӕстӕги фӕсте устур ахургондтӕ ке суодзӕнцӕ, уобӕл сектор нӕййес. Ацы бонты кӕд Куырттаты комы дӕр уазал уыд, уӕддӕр бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ Хъалӕгаты мыггаг нӕ фӕзивӕг кодтой нӕ фыдӕлты гъдау равдисынмӕ. Сӕмбӕлдысты йыл рӕсугъдӕй ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕххуыс сын кодта ӕхсӕнадон организаци Иудзинад. Лӕцы хъӕуы Хъалӕгаты чысыл Георгийӕн сарӕзтой куывд цӕуӕггаг, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ ахӕм бӕрӕгбоны тыххӕй хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой, фӕлӕ йын нӕ рагфыдӕлтӕм стыр ахадындзинад ӕмӕ арф мидис уыд. Цавӕр, уый базонынмӕ Ласмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕг цӕттӕ у эфирмӕ ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Хъалгаты Георгийыл ӕртӕ азы хӕрзӕрӕджы сӕххӕст ис. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йын сарӕзтой бӕрӕгбон, хуыйны цӕуӕггаг. Георгийыл скодтой ирон уӕлӕдарӕс, бахуыдтой йын цухъхъатӕ, ис ӕм хъама дӕр, стӕй бухархуд. Иудзырдӕй, фӕрсӕй кӕсгӕйӕ у ӕцӕг ирон лӕджы хуызӕн. Нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ Георгийы кувӕндонмӕ ӕрбахӕццӕ ис йӕ номӕвӕрӕгимӕ, Хъалӕгаты Батразимӕ. Ӕрбацыдысты хӕдзармӕ мӕ загътой, ды куы нӕ сывӕрай ном, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ сывӕллон дӕр уадз ӕмӕ нӕ мыггаджы, нӕ хистӕрты, нӕ фӕсивӕды хуызӕн цӕмӕй рацуа, уый тыххӕй, дам, ном сывӕр мӕ, дам, ӕй мах арӕхдӕр дӕумӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй исты базонӕм фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ иуыл. Ну, сывӕрдтон ном Георги, ирон лӕппуйы ном. Джиоргуыбайы рӕстӕджы куы райгуырди сывӕллон, уӕд ыл ӕвӕрдтой Георгийы. Ӕмӕ гъер мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы йедтӕн ивӕн нал и. Ирон адӕммӕ номӕвӕрӕг мад ӕмӕ фыды хӕдфӕстӕ лӕууы. Кӕддӕриддӕр ын уыдис стыр ахадындзинад, ном кӕмӕн радта, уый царды. Ацы кадджын бӕрӕгбоны дӕр йӕ хӕстӕ иннӕ архайджытӕй къаддӕр не сты. Йӕхицӕн сӕ суанг номхыгъды хуызӕн снысан кодта. Мӕныл ахӕм хӕстӕй мӕ мӕнӕ хъуамӕ кусарт скӕнон, рӕсугъдӕй йӕ равдисон, стӕй мӕнӕ кувӕг лӕгтӕм бадзурон, ӕмӕ цӕмӕй скувой, ӕмӕ абон цӕуы адӕмы рӕнхъы ӕртӕ хатты куы скӕнай мӕнӕ ам куадзӕн, уӕд хъуамӕ сывӕллон адӕмы рӕнхъы рацӕуа, чызг у, лӕппу мӕ еудонӕй иртасын сӕ райдайдзӕни гъеуӕд. Ацы бӕрӕгбонӕн ис тынг рагон истори. Саразынц ӕй лӕппуйы номыл. Йӕ афон ӕрхӕццӕ вӕййы лӕппуйыл ӕртӕ азы куы рацӕуы, уӕд. Ӕмӕ кӕд фӕстаг рӕстӕг хъыгагӕн рӕсугъд ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ рохуаты аззайынц, уӕддӕр бирӕты фӕнды сӕ кӕстӕртӕн ирон царды фӕткмӕ гӕсгӕ скувын. Лӕппуйыл цалынмӕ-иу ӕртӕ азы сыхӕстис, уӕдмӕ-иу уыдис сылгоймӕгты уаты, сылгоймӕгты ӕмбисы, сылгоймӕгтимӕ. Ӕртӕккӕйы хуызӕн нӕу, сывӕллон куыддӕр февзӕр, афтӕ рахӕссынц мӕ йӕ уынын кӕнынц, уый не мбӕлдис. Цӕмӕйдӕрты тарстысты, фындымд кодтой, хъахъхъӕдтой йӕ. Йӕ ацы ран дӕр мӕнӕ цалдӕр хъӕуы. Малхъӕуӕн дӕр уыдис йӕхи кувӕн бынат, сывӕллӕттӕ кӕдӕм кодтой, уырдӕм. Мӕнӕ ӕртӕ азы куы сӕххӕст уа, уже лӕппуйыл мӕн уыцы куывд куы скӕной, йӕ ирон дарӕсы, уӕд дзуарбынмӕ схӕссынц кувӕндонмӕ, скӕнынц ӕй, уым ын скувынц, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ нымад у лӕгтыл. Ой, же у лӕг. Кувӕндонмӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты сӕ мысайнӕгтимӕ. Акодтой кусарт. Георгийы номыл сӕ куывтытӕ Хуыцаумӕ куы фӕхӕццӕ сты, уӕд адӕм сӕ мысайнӕгтимӕ араст сты иннӕ кувӕндонмӕ. Уым дӕр та йын скуывтой. Чысыл лӕппумӕ цы фат уыдис, ууыл бабастой хуызджын лентытӕ. Афтӕмӕй фат ныууагътой кувӕндоны. Нырӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны чысыл хъӕбул уӕлӕрвтыл фӕдзӕхст уыдзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕллӕй бӕстӕ бӕрӕгбон, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы дӕр дзы иу сарӕзтой. Хоры зарӕггӕнджытӕ сӕ курдиатӕй аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой. Республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уыд зарӕггӕнджыты конкурс. Мадзал сбастой Къӕбойты Николайы 65 азы бонимӕ. Уымӕ гӕсгӕ азӕлыдысты юбиляры зарджытӕ дӕр. 95 азы та сӕххӕст уыдаид Ачеты Аркадийыл. Уый уыдис республикӕйы хоры зарӕггӕнджыты змӕлдӕн йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу. Ацы конкурс бабастой уый номимӕ дӕр. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты скъолатӕ. Фестиваль сарӕзтой цыппорӕм хатт. Дзӕуджыхъӕуккаг къӕпхӕны ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой 45-ӕм, 34-ӕм ӕмӕ 36-ӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы архайынц дыууын коллективӕй фылдӕр. Уӕлахиздзаутӕн балӕвар кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Конкурсы сӕйраг нысан уыд хоры зарыны фӕтк сывӕллӕттӕн бауарзын кӕнын. Мадзал аразджытӕ та сты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Абоны конкурс сывӕллӕттӕн стыр бӕрӕгбон у. Мӕ мах зӕрдӕрухс стӕм уымӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ зарын уарзынц абон бон. Уынджы нӕ ратӕх-батӕх кӕнынц, ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ зарыныл ахуыр сӕ кӕнынц ӕмӕ уарзынц зарын. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм, хӕрзизӕр, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!